Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Muhammad Thawban bin Mulyanto, uzawwijuka ala ma amara Allah bih min imsakin bima'ruf aw tasrihin bi ihsan. يا محمد ثوبان بن موليانتو، زوجتك وأنكحتك مخطوبتك عزمي ياسمين وافية بنت إيكو ستياوان مولية عمها إيفان الآذن لي في تزويجها منك بمهر 6 جرام ذهب و900,000 روبية عملة أندونيسية حالا. قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر المذكور. بارك الله لكم، بارك جعلنا بينهم في عافية وسلامة وجمع العافية والتوجه والسكينة والرحمة، جعل بينهم الألفة يا أبي الحياة والعين بياه الفاتحة وإلى حضرة النبي سر الفاتحة. جدها الوحيدة أم وأبوها. أيوة كده. أنتم تلقين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Pengrasa Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, abdi sejak ngawakilkeun kanggo nikahkeun putu abdi putri ti putra abdi nu jenenganana Ali anu jenenganana Esa Nurfawad. Habib, saya mewakilkan Habib untuk menikahkan dan mengawinkan cucu saya yang bernama Esa Nurfawad binti Ali kepada Muhammad Rendi Hamdoni Supratman bin Pipin Suprana Supratman dengan mas kawin 1,5 gram emas dan uang 5 juta rupiah. Saya terima wakilnya. Agar kedua. اختصار خطوة بالاختصار. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'matih, al-ma'budi bi qudratihi, al-marhubi bin adzabihi wa sadwatihi, al-muta'i sultanuh, an-nafidi amruhu fi sama'ihi wa ardihi, khalaqal khalqa bi qudratihi wa mayyazahum bi ahkamihi wa a'azzahum bi dinihi wa akramahum bi nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anna Allah tabaraka ismuhu wa ta'ala azamatuhu wa qudratuhu ja'alal musaharata nasaban lahiqa wa amran muftarada aw shaja bil arham wa alzama bil anam. Faqala azam min qail wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Fa amrullahi yajri ila qada'ih wa qada'uhu yajri ila qadarih wa likulli qada'in qadar wa likulli qadarin ajal wa likulli ajalin kitab. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Amma ba'du fa innal umura kullaha biyadillah
يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد لا معقب لحكمه ولا راد لقضائه ولا مقدم لما أخر ولا مؤخر لما قدم ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق ثم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد فإن الله أحل النكاح وندب إليه بقوله وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وحرم السفاح وأوعد عليه بقوله تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا وقال تعالى آمرا بتقواه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال جل جلاله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال جل شأنه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم تزوجوا تناكحوا تكثروا فإني مباهن بكم الأمم يوم القيامة وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له لكني أصلي وأصوم وأفطر وأركض وأتزوج النساء فمن رغب عن سنتي فليس مني النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء قولوا جميعا بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وآله وسلم أستغفر الله أغفر الله من ترك الصلاة ومن التقصير في الصلاة في الصلاة أستغفر الله أستغفر الله من ترك الزكاة من ترك الزكاة ومن التقصير في الزكاة ومن التقصير في الزكاة أستغفر الله أستغفر الله من ظلم الخلق من ظلم الخلق أستغفر الله العظيم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم وأتوب إليه تبنا إلى الله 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 من جميع المعاصي والذنوب من جميع المعاصي والذنوب كبيرها وصغيرها كبيرها وصغيرها أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن محمد رسول الله آمنا بالشريعة آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين من كل دين يخالف دين الإسلام يخالف دين الإسلام بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم يا رندي رمضاني سفرة من بن فيفن سفرة من أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. يا رندي رمضاني سفرة من بن فيفن سفرة من زوجتك وأنكحتك مخطوبتك أي عيسى نور فواز بنت علي مولية جدها مختار الآذن لي في تزويجها منك بمهر جرام ونصف ذهب
و5 مليون ربية عملة أندونيسية حالا. قبلت نكاحها وتزويجها بمهر المذكور حالا. بارك الله لك، بارك الله بخير وعافية. آمين. وجعلنا تبقى بينما المودة والسكينة والرحمة والمحبة. آمين. آمين. وجمعنا في خير وعلى خير. آمين. وحياهم حياة وحجب عما يؤذي وتولهم بولاه وحماهم وبحماه ورعاهم برعاه يا رب العالمين. ويجعل بينهم يا رب العالمين رزقا واسعا وذرية صالحا يا رب العالمين. وعافيهم يا رب العالمين من كل أذى ومن كل بلاء. واجعل بينهما السعادة الأبدية بحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وسيلتنا العظمى إليك في استجابة ما دعونا وغفر ما جنينا وتحقيق ما رجونا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد نقدم تحياتنا ومحبتنا واحترامنا لكم جميعا أيها الحضور الكرام. قمنا أمامكم ملتمسين النظر والدعاء لنا خاصة ولكافة الطلاب والطالبات بمعهد البركة والخير دار الخير السليان آمة. عسى الله أن يفتح علينا فتوح العارفين ويفكهنا في الدين ويهدينا إلى سواء السبيل ويفرح بنا الحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وسلم آمين. سادات الكرام الأعزة من الحبائب والعلماء والأمراء والأساتذة والحاضرين والحاضرات رحمكم الله. ونخص بذكر ضيفنا الميمون سيدي وقدوتي الحبيب عبد الله بن عبد الرحمن المهدار بعلوي وجميع الحبائب الشرفاء. وكذلك الفاضل كي حاجي محمد بن المبارك أسراني والأستاذ بدر التمام وجميع الأساتذة والعلماء وأهل العلم وطلبة العلم الشرفاء. وأيضا الأمراء والمحترمون وكافة الحضور من الحاضرين والحاضرات. حفظكم الله جميعا وشكر الله سعيكم ووفق الله أمنياتكم في خير ولطف وعافية آمين آمين. نرحبكم جميعا ترحيبا عاطرا ونقول لكم نيابة عن كافة أسرة المعهد الأبواء ومديره ومديراته والمعلمين والمعلمات أجمعين ونقول أهلا وسهلا ومرحبا بكم أهلا وسهلا فالقلوب ترحب والبشر أما في الضمائر تعرب. لكم بشرى الإجابة والقبول من المولى بواسطة الرسول. داعي العناية فاستجبتم فبادرتم إلى الفضل الجزيل. وصلتم فاجتمعتم واتصلتم فكان وصل فائدة الوصول. نزلتم في منازلنا فزادت بكم شرفا تضاعف بالنزول. ألا يا مرحبا أهلا وسهلا بكم يا نصر طه والبطول. سألت الله يكرمكم جميعا وكل الوافدين بكل صول. ونشكركم جميعا ونطلب منكم العفو على جميع التقصير. فنقول لكم جزاكم الله أحسن الجزاء في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا محروما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. أعاد الله إلينا هذه المناسبات والحوليات سنين العديدة وأعواما مديدة في خير ولطف وعافية وقبول بجاه خير البرية آمين آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah. Alhamdulillah bihidatin musalihat wa bi zikrihi wa zikri awliyaihi wa asfiyaihi tatanazzalur rahmatu wal barakat. Allahumma salli wa sallim ukarrim ala sayyidis sadat Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abdihi wa rasulih al-mu'ayyadi bil mu'jizati al-zahirat al-bahirat wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu minallahi a'la wa ashrafa wa afdal ad-darajat. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal ulama wal habaib wa nahussu bi dzikri syekhina wa habibina al-habib Abdullah bin Abdurrahman al-Muhdar at-Tarimi matta'allahu bi tuli hayatihi wa nafa'a bihil ummah, amin, Allahumma amin. Para hadirin, hadirat, tamu undangan, wali santri dan santri yang berbahagia, rahimakumullah. Alhamdulillah, saya sebenarnya ndredeg gitu, ndredeg, tahu ndredeg? Ndredeg Jawa. Ndredeg itu Jawa. Karena kita disuruh untuk mau'idhah hasanah di depan guru. Yang berhak mau'idhah hasanah itu nanti beliau, Al-Habib Abdullah. Kita mau cerita-cerita saja nanti ya. Alhamdulillah, tadi kita menyaksikan apa yang dinamakan akdun nikah. Akdun nikah dalam majelis yang luar biasa, majelis yang penuh berkah ini. Karena majelis ini adalah majelis haul. Majelis haul, majelis maulid, ditambah lagi majelis nikah. Itu khairun ala khairin. Kebaikan di atas kebaikan. Karena saya pernah membaca apa yang disampaikan oleh Syekhina Habib Salim Asy-Syadzili, bahwasanya termasuk waktu di mana itu mustajab untuk doa, itu waktu ada akad pernikahan. Jadi tadi Bapak Ibu niat apa, doa apa ketika ada akad nikah tadi? Doa, berdoa supaya anak-anaknya juga cepat mendapatkan jodoh yang soleh atau solehah. Begitu ya? Itu. Alhamdulillah. Kita ada di majelis yang di situ disebutkan, diuraikan kebaikan-kebaikan, manakib-manakib dari orang-orang soleh. Kita ingat apa yang diriwayatkan dari Imam Sufyan ibn Uyainah. Beliau mengatakan, "Inda dzikri shalihin tanzilur rahmah." Ketika kita menyebut nama orang-orang soleh, tanzilur rahmah, turun rahmat Allah. Ya, sebelum kita terangkan tentang itu, saya coba perkenalan dulu ya. Al-Fakir itu adalah teman dari Kiai Ibrahim. Teman dulu kita mengaji di Hadramaut, mengaji kepada Al-Habib Abdullah. Teman satu angkatan di Hadramaut.
Cuma beliau punya kelebihan daripada saya. Beliau itu termasuk orang yang paling dekat dengan Habib Salim karena beliau khadim Habib Salim. Setiap hari pasti berjumpa dengan Habib Salim. Kita yang di pondok berjumpa Habib Salim pas waktu dares, pas waktu beliau mengajar di pondok. Luar biasa beliau. Kita juga ada ghibtah untuk itu, pengen tiap hari dekat dengan Habib, tiap hari dekat dengan guru itu pengen. Tapi itu takdir, nggak bisa kita pilih. Takdir. Ya kita harus sadar. Karena apa? Setiap keinginan kita yang belum kita capai itu adalah kita harus sadar diri. Apa yang belum kita capai, cita-cita kita yang belum kita capai, kita harus sadar diri. Pasti ada kekurangan dalam diri kita. Itu. Makanya saya teringat kisah dari Nabiullah Sulaiman yang diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran. Nabi Sulaiman ketika tidak melihat burung hud, beliau mengatakan yang diceritakan oleh Al-Quran, mali lam aral hudhudah. Mali la aral hudhudah. Kenapa dengan saya kok tidak bisa melihat burung hud itu di mana? Yang disalahkan adalah dirinya, bukan burung hudnya. Kenapa kok lama tidak kembali? Tapi yang disalahkan adalah dirinya. Begitu. Setiap kita gagal dalam sesuatu, maka cari introspeksi diri, apa yang ada yang kurang dalam diri kita. Makanya dalam Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari beliau mengatakan, mata futihalaka babul fahmi fil man'i ada al-man'u ainal ata'. Ketika kita sudah diberi kefahaman oleh Allah bahwasanya kegagalan itu adalah pemberian dari Allah, maka sejatinya kita bahwasanya kegagalan itu adalah memang murni dari Allah. Itulah pemberian itu yang pantas untuk kita. Seperti panjenengan atau bapak ibu sekalian punya anak kecil, mama. Anak kecil itu pengen sepeda motor, belum waktunya, masih kecil. Ketika anak kecil itu sampai atau bapak ibu tidak beri sepeda motor, apakah itu tidak sayang kepada anak? Malah sayang kalau anaknya sadar, karena belum waktunya. Sama ketika kita diberi kegagalan oleh Allah, itu Allah sayang kepada kita, kamu belum bisa untuk sampai kepada cita-citamu. Perbaiki dulu. Begitu. Makanya kita dulu ghibtah itu kepengen juga seperti kayak Ibrahim, dekat dengan Habib Salim, setiap hari berjumpa, bisa melayani. Tapi itulah, karena apa? Kita sadar diri, hati kita belum sampai untuk itu. Karena kita belum bisa menata hati. Alhamdulillah. Kembali kepada apa yang kita sampaikan, inda dzikris shalihin tanzilur rahmat. Ketika kita menyebut orang-orang saleh, maka rahmat Allah turun. Apa yang dimaksud dengan rahmat Allah ini? Imam As-Sayyid Murtada Az-Zabidi dalam kitab Ithafus Sadatil Muttaqin Syarah Ihya, beliau mengatakan nazala sababuha. Yang turun adalah sebab rahmat. Karena beliau menafsiri ar-rahmat di situ surga. Ar-rahmatu huwa dukhulul jannah. Enggak mungkin nanti Tapi yang dimaksud rahmat di sini adalah dukhulul sabur rahmat. Apa itu sabab rahmat? Imbi'asul qalbi, keterangan beliau, imbi'asul qalbi lil iktidai bihim. Kesemangatan hati, keinginan kuat hati untuk meniru kepada orang-orang soleh. Semangat. Lah rahmatnya Allah itu turun kepada hambanya, itu dimulai dengan apa? Dengan fi'lul khair. Ketika kita melakukan suatu kebaikan,
maka itu adalah awal dari rahmatnya Allah. Wa mabda'uhu, permulaan awal dari fi'lul khair adalah ar-raghbah, suka dengan ketaatan, suka dengan kebaikan, suka dengan apa yang disebut dengan menjalankan syariat. Itu mabda'ur raghbah dzikru ahwalis salihin. Kita di sini acaranya adalah dzikru ahwalis salihin, haul dari Syekhina Al-Habib Salim Asy-Syatiri dan haul dari Kiai Ahmad Rayani. Semoga beliau berdua ditempatkan di surganya Allah di sebaik-baik tempat. Amin Allahumma amin. Hadirin jamaah rahimakumullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dulu pernah melamar perempuan yang bernama Ummu Hani, saudaranya Sayyidina Ali. Habib Salim Asy-Syatiri menceritakan Kanjeng Nabi itu pernah melamar Ummu Hani. Tapi Ummu Hani tidak menerima. Kenapa kau tidak menerima? Ummu Hani itu beralasan, ana musabbiyah. Jangan, saya punya anak-anak kecil. Enggak mau merepotkan. Itu penolakan Ummu Hani. Dari kata Habib Salim dalam satu makalahnya, al-aula antakbalah, lebih baik bukan menolaknya tapi menerimanya. Nah, ketika kesalahan kita itu, kebanyakan dari kita itu ketika kita bertemu dengan orang-orang soleh, ketemu dengan orang-orang yang hatinya bersih, ketemu dengan ulama-ulama, itu yang paling ditunggu-tunggu dari kita itu selfie, ya tidak? Pengen foto. Ketemu Kiai Fulan pengen foto, ketemu Fulan pengen foto, sowan kepada Kiai minta doa, Kiai doakan bisnis saya lancar, bisnis saya lancar, ekonominya saya lancar. Itu satu kesalahan kita. Padahal ada satu yang paling urgent yang harus kita perhatikan ketika kita bertemu dengan orang-orang soleh. Apa? Mintalah doa untuk keberkahan dunia akhirat. Mintalah doa untuk husnul khotimah. Itu yang sering kita lupakan. Yang banyak adalah apa? Kita minta selfie, kita minta foto dan lain sebagainya. Repot. Makanya Habib Salim Asy-Syatiri dalam satu makalahnya, dalam satu kitab yang mengumpulkan makalah-makalah beliau cerita. Dulu itu ada di zaman Bani Israel, itu ada laki-laki yang entah punya keistimewaan apa, itu didatangi malaikat, didatangi malaikat, diberi 3 permintaan yang langsung akan diijabahi oleh Allah. Bayangkan ya, jenengan ya, seumpama ada malaikat janjeni, engkau mau apa, 3 permintaan bakal langsung diberi ijabah oleh Allah. Nah, laki-laki ini ketika diberi 3 permintaan yang akan langsung diijabahi oleh Allah, laki-laki ini ngomong kepada malaikat, nanti sebentar, saya mau musyawarah dulu dengan istri. Ya, laki-laki ini itu ketika sudah ada jaminan itu mau minta apa itu saran dulu sama istri. Nanti apa yang diminta? Kebanyakan dari kita kan gitu ya.
pasti nggak berani sama istri kan begitu. Minta dulu sama istrinya. Minta saran, apa yang sebenarnya yang kita mintakan. Ya, karena mungkin usianya sudah tua ya. Akhirnya laki-laki ini kembali ke rumah, bertemu istrinya, bercerita bahwasanya ada malaikat yang menjamin 3 permintaan yang akan langsung diijabai oleh Allah. Apa permintaannya? Saran istri pertama, saran istrinya satu, coba mintakan saya kembali muda. Tuh, bayangkan ya, umur sudah ini udah 60-an, udah tua, itu permintaan istri. Laki-laki sudah di hadapan istri nggak berani apa-apa sudah. Akhirnya benar, laki-laki ini berdoa supaya istrinya jadi cantik lagi. Nggak usah operasi, nggak usah pakai skincare, nggak usah pakai apalah ya, jadi cantik lagi, dari muda lagi. Benar, ketika doa itu dipanjatkan, langsung seketika itu istrinya berubah menjadi muda lagi seperti ABG. Bayangkan ya, itu. Kemudian setelah itu, setelah istrinya cantik jadi muda lagi, kan dia sudah tua. Ya, suaminya sudah tua. Akhirnya karena istrinya merasa cantik, suaminya sudah tua, akhirnya istrinya tidak merasa puas. Tidak merasa puas. Bayangkan. Bayangkan ya, sudah diberi suatu keistimewaan, dikembalikan menjadi muda lagi, karena tidak merasa puas, akhirnya perempuan ini banyak sekali laki-laki yang menggoda, akhirnya si suami cemburu buta. Si suami cemburu buta, bayangkan ya. Kenapa? Ya tadi keliru dalam meminta. Makanya jangan sampai keliru dalam minta doa itu. Ketika sudah cemburu buta, mata gelap, akhirnya si suami ini membunuh istrinya. Bayangkan ya. Ketika suami ini membunuh istrinya, keluarga istri tidak terima. Bayangkan. Keluarga istri tidak terima karena apa? Ia membunuh wanita di kabilahnya. Akhirnya keluarga istri mendatangi si suami, kalau tidak mengembalikan nyawa istrinya, maka dia akan dibunuh. Akhirnya kan masih ada doa lagi kan begitu. Masih ada dijamin doa lagi. Akhirnya si laki-laki tadi, si suami itu meminta lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, mendoakan supaya istrinya dihidupkan lagi. Bayangkan ya. Bayangkan. Akhirnya benar didoakan hidup lagi. Akhirnya setelah hidup lagi, karena banyak sekali yang menyukai, yang lebih muda-muda lagi, yang lebih itu lagi, akhirnya si suaminya dicerai, yang istrinya cari yang muda lagi. Keliru dalam meminta doa. Makanya setiap kesempatan yang kita gunakan atau yang kita diberikan kesempatan oleh Allah, maka gunakan kesempatan itu dengan sebaik-baiknya. Makanya itu ya, janganlah kita itu ketika ketemu dengan orang soleh, ketemu dengan ulama, jangan prioritaskan cuma sekedar foto, jangan. Tapi mintalah doa, minta doa husnul khotimah, minta doa berkah anak, berkah rezeki, itu. Jangan minta banyak rezeki, mintalah berkah anak, berkah rezeki, berkah. Itu, berkah anak, berkah rezeki, berkah usia. Itu yang harus menjadi prioritas kita. Itu. Hadirin rahimakumullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah panutan yang luar biasa yang harus kita contoh perilakunya dan kita terapkan dalam sehari-hari. Panjenengan para wali santri yang memondokkan anaknya di sini, panjenengan para santri-santri, janganlah ada dalam hati itu kecil hati
bahwasanya apakah nanti anak saya, apakah nanti saya bisa berhasil menjadi orang yang berilmu, apakah berhasil menjadi orang yang menjadi penerus ulama. Jangan pernah berkecil hati. Tancapkan dalam diri bahwasanya siapa saja yang bersungguh-sungguh dalam mencari ilmu, pastilah akan sampai pada tempatnya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Lau kana al-ilmu fi Suraya latanawalahu rijalun min Faris." Andaikan ilmu itu ada di bintang Suraya, di atas sana ya, maka sungguh itu akan didapatkan oleh rijalun min Faris, orang-orang dari Persia. Ilmu itu tidak dimonopoli oleh satu kelompok. Ilmu itu tidak dimonopoli oleh satu bangsa. Ilmu itu tidak dimonopoli oleh satu suku saja. Karena Kanjeng Nabi dawuh, latana walahu rijalun min Faris. Tahu Faris? Persia tahu? Persia. Persia itu adalah sekarang itu masuk negara Iran. Itu Persia. Iran Arab atau tidak? Iran itu bukan Arab. Iran itu Ajam. Persia itu orang Ajam. Kenapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan begitu? Latana walahu rijalun min Faris. Bukan latana walahu rijalun min Arab. Ilmu di bawah Kanjeng Nabi itu turun di Mekah. Kemudian hijrah ke Madinah. Tapi kenapa Kanjeng Nabi dawuh latana walahu rijalun min Faris? Kita angan-angan pasti akan didapatkan oleh laki-laki dari Faris, Persia, orang Ajam, bukan orang Arab. Ini memberi isyarat bahwasanya siapa saja yang bersungguh-sungguh dalam mencari ilmu, pasti dia akan mendapatkan. Nah, ketika kita tengok sejarah, maka kita akan dapatkan banyak sekali orang-orang yang bukan Arab yang menjadi ulama luar biasa. Kita mulai, sejarah itu dimulai dari Imam Nafi' Maula Ibnu Umar. Nafi' Maula Ibnu Umar. Wakila beliau itu dari Dailam. Budak yang dimerdekakan oleh Abdullah ibn Umar bin Khattab. Nafi' Maula Ibnu Umar. Kila innahu minad Dailam. Beliau ketika dimerdekakan oleh, asalnya budak. Ketika dimerdekakan oleh Sayyid Abdullah bin Umar bin Khattab, beliau langsung fokus ngaji kepada Abdullah bin Umar bin Khattab. Fokus ngaji. Yang asalnya budak, yang asalnya orang-orang yang tidak dianggap kala itu ya, budak itu orang-orang yang tidak dianggap kala itu. Telah dimerdekakan, fokus ngaji, fokus belajar, akhirnya derajatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Menjadi salah satu pilar ulama tabi'in yang kita kenal sekarang. Bahkan kalau santri-santri yang ngaji kitab Mustalahul Hadis pasti pernah mendengar, pasti tahu yang namanya As-Sahul Asanid fil Hadis Malikun An-Nafi'in an Ibnu Umar ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dari Imam Malik, dari Nafi', dari Kanjeng Nabi Muhammad, dari Abdullah bin Umar, dari Kanjeng Nabi. Bayangkan ya, yang asalnya orang yang tidak dianggap, karena fokus dalam belajar, akhirnya diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bisababil ilmi.
dengan sebab ilmu, bukan dengan sebab harta, bukan dengan sebab pangkat jabatan, bukan, tapi dengan sebab ilmu. Derajatnya diangkat oleh Allah sampai kita hari ini mengenal siapa yang namanya Nafi' Maula Ibnu Umar. Kita kembali lagi kepada sejarah lagi. Zaman itu ada lagi yang namanya An-Nu'man ibn Sabit. Nu'man ibn Sabit, siapa Nu'man ibn Sabit? Imam Abu Hanifah. Beliau dari Kufah. Banyak sekali ulama-ulama yang mengatakan bahwasanya An-Nu'man ibn Sabit itu asalnya bukan Arab. Asalnya adalah asal Fars, asal Furus, orang Ajam. Bahkan ya, orang Ajam, tapi sungguh-sungguh dalam belajar, giat dalam belajar, fokus dalam ilmu, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi salah satu pilar madhab yang kita kenal sampai sekarang, yang ada madhabul arba'ah, madhab Hanafiyah yang menjadi muassis atau pendiri madhab Hanafiyah, orang Ajam, bukan orang Arab. Bayangkan ya. Bahkan lagi yang lebih unik lagi, itu ada orang Ajam itu malah menjadi pakar bahasa Arab. Bayangkan ya, saya itu orang Jawa Tengah, itu menjadi pakar bahasa Sunda. Lah keren tuh ya. Nek orang Jawa pakar bahasa Jawa itu ya biasa saja. Orang Indonesia pakar bahasa Indonesia biasa saja. Orang Jawa menjadi pakar dari bahasa Sunda. Orang Sunda menjadi pakar dari bahasa Jawa yang begitu rumitnya itu. Bahasa Sunda juga yang begitu rumitnya itu. Bayangkan. Ini ada orang Ajam karena sungguh-sungguh belajar dalam ilmu. Beliau menjadi pakarnya dalam ilmu sastra Arab, sastra grammar Arab, sastra nahwu sorobnya. Siapa? Ada yang tahu? Imam Sibawayh. Bayangkan. Orang yang non Arab tetapi menjadi pakar bahasa Arab. Kenapa? Listihadi fi talabil ilm. Karena sungguh-sungguh dalam mencari ilmu. Makanya ya adik-adikku sekalian yang santri-santri di sini dan santri-santri yang di luar dari sini, wali-wali santri, jangan patah arang, jangan patah semangat. Dorong anak-anaknya, wahai santri, semangat dalam belajar fi talabil ilmi. Karena salah satu kunci yang bisa kita menjadi sukses adalah cuma satu jalannya. Apa itu? Salah satu jalan itu adalah at-ta'allum wat tafaqquh, belajar dan memahami agama dari guru-guru yang kualitasnya dan syaratnya bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wan nujhu mahsurun 'ala ta'allumi kama ata fi khabarin falyufhami. Keberhasilan itu hanya bisa didapat, keberhasilan santri itu hanya bisa didapat ketika dia sungguh-sungguh belajar. Tidak bisa belajar itu disambi, bahasanya apa? Cuma sekedarnya, tidak. Enggak sungguh-sungguh di pondok cuma tidur, jalan-jalan atau di warung-warung ngopi dan sebagainya, tidak. Harus sungguh-sungguh. Karena apa? Karena mahsurun fit ta'allum, dalam hadis kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, beliau berkata, innamal ilmu bit ta'allum. Innama, hanya saja ilmu itu hanya bisa didapat dengan belajar. Kalau santri-santri belajar nahwu pasti tahu innama itu namanya adat hasr. Tidak ada yang lain. Tidak ada yang lain. Ini ya. Maka saya pesan kepada adik-adik santri, mari
kita sungguh-sungguh dalam belajar, nanti kita pastinya ketika orang itu belajar dengan sungguh-sungguh disertai dengan ketakwaan, maka pastilah janji itu, janjinya Kanjeng Nabi, janjinya Allah dalam Al-Quran, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, akan kita dapatkan. Nah, itu ya. Dan ketika kita bersungguh-sungguh dalam belajar, dawuhnya Habib Salim Asy-Syatiri, wa mimma yusirru qalban Nabi sallallahu alaihi wasallam al-istihadu fi talabil ilmi ma'at taqwa. Habib Salim Asy-Syatiri yang kita hauli itu pernah berkata, yang termasuk sesuatu yang bisa membanggakan, membuat senang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sungguh-sungguh dalam mencari ilmu disertai dengan ketakwaan. Ya. Mencari ilmu bukan ketika di pondok saja, tidak. Mencari ilmu itu bisa dilanjutkan di rumah bahkan sampai akhir hayat. Itu bisa kita lanjutkan. Makanya kayak Hamid Baidawi Pasuruan ya. Beliau ketika ada orang sowan, orang-orang tua itu sowan kepada beliau, apa pesan beliau? Pesan beliau adalah satu, tolong hafalkan Al-Quran. Bahkan kalaupun masih sudah tua, nggak apa-apa, cuma 1 ayat sehari atau setengah ayat sehari. Pokoknya setiap hari jadikan kamu berstatus menjadi thalibul ilmi. Setiap hari status thalibul ilmu itu tidak tercabut. Makanya itu pesan beliau, karena apa? Karena orang yang mati dalam menuntut ilmu itu sudah jaminan mati syahid. Itu pesan siapa? Pesan Kiai Abdul Hamid Pasuruan. Itu ketika ada sowan, baik itu yang sowan laki apa yang sudah masih muda atau sudah tua, itu pesannya beliau. Jangan pernah menjadi orang yang terlepas dari statusan santri. Pasti disuruh untuk menghafal. Bah itu 1 ayat atau 1 kalimat atau pokok ada tiap hari itu aktivitas untuk menjadi santri itu. Makanya kita berdoa kepada Allah semoga berkat haul Habibina Salim Asy-Syatiri Kiai Ahmad Riyani, kita diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi pribadi yang baik, menjadi santri yang baik ila akhiril hayat. Amin Allahumma amin. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan, kurang adab kalau terlalu lama. Walafu minkum intasil amr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى مولانا محمد الحبيب المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ونور كل زمان بخلفاء سيد الأنام محمد من العلماء الأعلام، فجعل في كل زمان علماء يقتدى بهم ويحتذى بهم خلافة كاملة عن سيد الأنام محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم من اجتمعنا لحوليته هذا الإمام سيدي سلطان العلماء الحبيب سالم بن عبد الله بن حجة الإسلام عبد الله بن عمر الشاطري، أعاد الله علينا من أسرارهم وأنوارهم وبركاتهم في الدارين، دار الدنيا ودار الآخرة. وكما اجتمعنا وإياكم على محبة الله ومحبة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم ومحبة خلفائه من العلماء الأعلام، نسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم وإياهم مع الحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في يوم لا ينفع
فيه مال ولا بنون وأن نسقى بيد الحبيب محمد شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Berikut ini adalah terjemah dari mau'izah yang disampaikan oleh beliau yang mulia Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar amta Allah bituli hayatihi fi afiyah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memuliakan manusia dengan datangnya pemilik makom tertinggi, kedudukan tertinggi, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih pilihan Allah Subhanahu wa taala. Pujian untuk Allah yang telah menerangi setiap zaman dengan penerus baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penerus tersebut adalah para ulama yang merupakan khalifah sempurna, penerus sempurna dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara penerus Nabi yang begitu sempurna pada zamannya adalah orang yang kita hauli pada siang hari ini, Al-Imam Sayyidina Sultanul Ulama, pemimpin para ulama, Al-Habib Salim bin Hujjatul Islam, Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Semoga Allah berkenan memberikan kepada kita semuanya sebagian dari sir beliau semuanya dan juga keberkahan dari beliau. Kita juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana pada siang hari ini kita berkumpul didasari kecintaan kepada Allah, kecintaan kepada Rasulullah, kecintaan kepada para penerus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengumpulkan kita semuanya bersama mereka, bersama kekasih Allah yang teragung, baginda Nabi Muhammad SAW, kelak ada di hari kiamat, hari yang di situ tidak akan bermanfaat sedikitpun harta maupun keturunan. Kita juga memohon dengan keberkahan mereka agar supaya nanti di akhirat kita diberi kesempatan untuk minum langsung dari tangan mulia baginda Rasulullah SAW, yang mana siapapun yang minum, diberi kesempatan minum tersebut, dia tidak akan haus untuk selama-lamanya. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. رأى سيدي أبو الحسن الشاذلي قدس الله روحه، رأى النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومعه الأنبياء والرسل، فسمع سيدنا وفي حضرة العلماء والأولياء، سمع سيدنا موسى يخاطب النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم يقول له: أنت تقول أن علماء أمتك كأنبياء بني إسرائيل؟ فقال: نعم. فقال: مثل من؟ فقال: مثل هذا الحبر، وأشار للإمام الغزالي وكان حاضرا، صاحب كتاب إحياء علوم الدين. فقصده سيدنا موسى، قصد الإمام الغزالي بالمخاطبة، فقال له: من اسمك؟ فقال له: محمد بن محمد بن محمد الغزالي. وفي نسب الإمام الغزالي كثير من محمد، نحو 14 محمد في نسب الإمام الغزالي. فقال له سيدنا موسى: سألتك عن اسمك فتأتي لي بنسبك؟ فسكت سيدنا الإمام الغزالي واستأذن من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هكذا الأدب مع الأكابر، لأن مقام العلم ومقام الولاية دون مقام النبوة،
مهما بلغ في الولاية أعلى رتبة ما يبلغ مقام النبوة أبدا. مقام النبوة عالي، لهذا خص الله هذه العلماء بعلماء يعرفون طريق الأدب، فمن لا أدب له لا علم له ولا بركة فيه وإن تظاهر بالعلم. فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم أجب على الكليم موسى عليه السلام. فقال سيدنا الإمام الغزالي نبي الله موسى يا نبي الله وأنت سألك الله سألك الله، فلما سألك الله عما في يدك استلذلت الخطاب وأطلت الجواب. ليش؟ فقلت هذه عصاي، هذه عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي. أهش بها على غنمي أي اجعل عصاه تضرب على أغصان الشجر لتخرج الأوراق فتتساقط فتأكلها البهائم، ولي فيها مآرب أخرى. أما أطلت الجواب لأنك استذلت الخطاب مع رب الأرباب، وأنا لما سألتني أنت نبي الله كليم الله استلذلت الخطاب معك فأطلت الجواب استلذاذا بالخطاب مع كليم الله عليه السلام. فتعجب نبي الله موسى من جواب هذا الإمام، فقال للنبي محمد صلى الله عليه وسلم صدقت يا رسول الله، صدقت يا رسول الله، علماء أمتك كأنبياء بني إسرائيل. ثم التفت النبي محمد صلى الله عليه وسلم لسيدنا موسى ولسيدنا عيسى يخاطبهما ويقول لهما أفي أمتكما مثل هذا الحبر؟ فقال لا، ليس في أمتهم. وهكذا كلما كان العلماء أشد اتباعا للنبي محمد، أشد اقتداء لمنهج النبي محمد وهدي النبي محمد وخلق النبي محمد وأدب النبي محمد، كانوا على قدم النبي محمد وكانوا خلفاء كمل عن النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ulama ummati ka'anbiya Bani Israel. Ulama dari kalangan umatku itu seperti para nabi-nabi dari kalangan Bani Israel. Berkaitan dengan hadis ini ada pembesar aulia yaitu Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili qaddasallahu sirrahu pernah bermimpi bertemu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat itu bukan hanya ada baginda Nabi, tapi ada para nabi dan para rasul yang lain beserta banyak sekali ulama yang hadir di situ. Di dalam mimpi itu Sayyidina Abul Hasan Syadzili mendengar Nabi Musa bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Anda bersabda bahwa ulama dari kalangan umat Anda itu seperti para nabi dari kalangan Bani Israel. Apa benar demikian? Baginda Rasulullah menjawab, benar, memang demikian. Nabi Musa bertanya lagi, seperti siapa contohnya ulama dari kalangan umat Anda yang seperti para nabi dari kalangan Bani Israel? Nabi Musa, Rasulullah SAW kemudian nunjuk kepada Imam Ghazali dan mengatakan seperti orang alim ini. Imam Ghazali pengarang kitab Ihya Ulumuddin. Akhirnya Nabi Musa penasaran kepada Imam Ghazali. Imam Ghazali ditanya oleh Nabi Musa dalam mimpi Al-Imam Abul Hasan Syadzili tersebut. Siapa nama kamu? Kata Nabi Musa.
bertanya pada Imam Ghazali. Beliau kemudian menjawab, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali ini dalam garis nasabnya, nama ayahnya, datuk-datuknya, itu banyak yang bernama Muhammad. Totalnya ada sekitar 14. Dari kakek-kakeknya Imam Ghazali namanya Muhammad. Ketika Imam Ghazali tanya siapa namamu, beliau kok menjawab Muhammad bin Muhammad, nyebut nama ayahnya. Bin Muhammad, nyebut nama kakeknya. Al-Ghazali nyebut nisbatnya. Nabi Musa kemudian berkata pada Imam Ghazali, engkau ini bagaimana? Aku nanya nama kamu, tapi kamu menyebutkan namamu, nama ayahmu, nama kakekmu, bahkan nisbatmu. Imam Ghazali hanya diem. Kenapa diem? Jaga adab. Karena lawan bicaranya adalah seorang nabi, seorang rasul. Demikian, orang itu ilmunya setinggi apapun, sehebat apapun seorang alim, tetap tidak akan bisa mencapai kedudukan seorang nabi dan seorang rasul. Wali itu setinggi apapun makamnya, tetap tidak akan bisa menyamai seorang nabi, tetap di bawahnya. Nah, karena itu penting kita itu jaga adab kepada orang yang lebih tinggi di atas kita. Kalau kita mau bicara, minta izin. Demikian. Karena orang yang tidak punya adab, setinggi apapun ilmunya, tidak akan ada keberkahannya sama sekali. Kemudian Rasulullah SAW memberikan isyarah kepada Imam Ghazali untuk menjawab jawaban Nabi Musa. Akhirnya Imam Ghazali baru berani menjawab Nabi Musa setelah mendapatkan izin dari baginda Rasulullah SAW. Beliau mengatakan, wahai Nabi Allah, Nabi Musa, bukankah Allah juga pernah bertanya kepada Anda tentang apa yang ada di tangan Anda, tentang apa yang Anda pegang dengan tangan Anda? Allah bertanya, wa matilka biyaminika ya Musa, apa yang ada di tangan kananmu itu wahai Musa? Itu pertanyaan Allah pada Nabi Musa. Dan Anda wahai Nabi Musa menjawab, ini adalah tongkatku yang aku gunakan untuk berpijak, membantu aku dalam berjalan. Kemudian juga aku gunakan untuk merontokkan daun-daunan dari pohon agar bisa dimakan oleh kambing-kambingku, dan masih banyak lagi keperluanku dengan tongkat ini. Allah bertanya kepada Anda, apa yang Anda pegang? Anda menjawab tongkat, kemudian Anda menjelaskan manfaat-manfaatnya tongkat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentu Anda berkata seperti itu, berbicara panjang seperti itu karena Anda merasa menikmati perbincangan. Eman-eman, jangan sampai cepat berhenti. Sayang, perlu dimanfaatkan, ngomong banyak karena berbicara langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan saya, wahai Nabi Musa, sangat menikmati perbincangan dengan Anda karena Anda adalah Nabiullah, Kalimullah yang pernah berbicara langsung kepada Allah. Aku menikmati perbincangan dengan Anda, karena itu aku panjangkan jawabanku. Seketika Nabi Musa kemudian terkagum-kagum dan mengatakan, sungguh benar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa ulama dari kalangan umatnya itu seperti nabi-nabi dari kalangan Bani Israel. Kemudian dalam mimpi itu, masih dalam mimpi itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Nabi Musa dan Nabi Isa yang juga hadir di situ. Nabi berkata, apakah di kalangan umat kalian berdua ada orang alim seperti ini, seperti Ghazali ini, Imam Ghazali ini? Keduanya menjawab, tidak ada. Nah, kemudian beliau menjelaskan tadi bahwa seorang alim itu kesempurnaannya diukur dengan apa? Seorang alim itu semakin sempurna ketika dia semakin dekat kepada baginda Rasulullah SAW, semakin berupaya meniru Rasulullah SAW, baik dalam ilmunya, adabnya, perilakunya, dan dalam segala hal yang berkaitan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. وصاحب هذه الحولية
كان إماما في العلم والعمل، أعماله كثيرة وعلومه غزيرة، وكان يحث على ترتيب الأوقات، لأن بركة الأعمار تظهر بترتيب الأوقات. فهو له كتاب في سيارته، وختم كتب كثيرة في السيارة، وله كتاب عند خلوته، وله كتب يقرأها مع طلبته، لا تجده إلا في عبادة الله أو في صلاة أو في تدريس علم متصل بحبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إذ الوقت رأس المال، كما قال الإمام الغزالي: عمرك أوقاتك عمرك وعمرك رأس مالك. فأين تضع رأس المال؟ لا شك أن أفضل ما تصرف فيه هو في طلب العلم النافع المتصل بمن جاء بالمنافع محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إذ يقول صلى الله عليه وآله وسلم: حضور مجلس علم خير من 1000 ركعة، ليس مثلها، أفضل منها، وخيرا من عيادة 1000 مريض، ليس مثلها بل أفضل منها، وخيرا من تشجيع 1000 جنازة، ليس مثلها بل خير منها. يوصي النبي محمد صلى الله عليه وسلم بهذه المجالس التي ترقق القلوب، تزيدك رغبة في الخير وبعد عن الشر، تزيدك رغبة في الاقتداء بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إذ تقوى الله سبحانه وتعالى إنما يحسنه من تعرف على شرع الله الذي جاءنا به حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فإذا عرفت النواهي بتنتهي، وإذا عرفت الأوامر بتأتمر بإيش؟ بحضور مجلس العلم. فلهذا كان لمجلس العلم هذا الفضل العظيم، وكلما ورد فيه أثر آية أو حديث في فضل العلم إنما هو العلم المتصل بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. لهذا نحن في كل صلاة فريضة ونافلة نقول: اهدنا الصراط المستقيم. ما هو الصراط المستقيم؟ هو الحبيب الرؤوف الرحيم محمد، هو شرع النبي محمد، هدي النبي محمد، خلق النبي محمد، أدب النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والله يجعلنا وإياكم من المعتنين بالعلوم النافعة، من المقتدين بالنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Habib Salim Asy-Syatiri yang siang ini kita hauli, itu pada masanya beliau ini betul-betul layak dikatakan imam. Imam di dalam ilmu dan imam di dalam amal. Ilmunya sangat luas, amal ibadahnya sangat banyak. Dan beliau itu selalu menekankan pentingnya menata waktu, menjadwalkan setiap kegiatan kita. Karena umur itu akan tampak keberkahannya ketika segala aktivitas itu terjadwal, bukan mengikuti mood. Minat A melakukan A, minat B melakukan B, minat C melakukan C. Dengan begitu umur tidak akan barokah. Kalau kepingin waktu itu barokah, waktu singkat bisa melakukan banyak hal, harus dijadwal. Kalau sudah waktunya A, jangan melakukan yang lain. Kalau sudah waktunya B, jangan melakukan yang lain. Demikian. Itu yang selalu diajarkan oleh beliau Habib Salim Asy-Syatiri. Dan beliau ini adalah orang yang sama sekali tidak pernah buang-buang waktu untuk hal yang tidak bermanfaat. Karena itu kitab beliau itu ada di mana-mana. Di mobil ada kitab,
Kalau di mobil mesti baca kitab. Dan beliau banyak sekali menghatamkan kitab di mobil. Jadi kitab yang di mobil yang dihatamkan itu banyak, belum di tempat lain. Di kamar beliau ada kitab, di tempat beliau menyendiri ada kitab. Terus begitu. Beliau betul-betul memanfaatkan waktunya. Ada kitab untuk diajarkan kepada santri, ada kitab untuk beliau mutolaah, menambah wawasan. Intinya kalau kita ketemu Habib Salim itu, mesti dalam ibadah. Ada kalanya dalam ibadah, ada kalanya dalam sholat, ada kalanya mutolaah baca kitab, ada kalanya mengajar. Tidak pernah kita melihat Habib Salim itu diem, tidak ngapa-ngapain, buang-buang waktu, itu tidak pernah. Semuanya untuk ibadah dan hal-hal yang bermanfaat. Karena memang waktu itu penting untuk kita manfaatkan sebaik-baiknya. Imam Ghazali mengatakan, waktu kamu itu adalah umurmu, dan umurmu itu adalah modal utamamu. Karena itu, waktu itu gunakan untuk hal-hal yang bermanfaat. Dan sesuatu yang diantara, sesuatu yang paling manfaat, yang kita perlu menggunakan waktu sebanyak-banyaknya untuk hal ini adalah selalu menambah ilmu, menghadiri pengajian ilmu yang bersanad kepada Rasulullah SAW. Dalam salah satu hadis Rasulullah SAW menjelaskan, menghadiri satu majlis pengajian, satu majlis ilmu, tapi ya tadi itu ilmu yang sanadnya bersambung kepada baginda Rasulullah SAW. Menghadiri satu majlis ilmu saja itu lebih baik, lebih besar pahalanya dibanding sholat 1000 rakaat. Bukan sama, lebih besar pahalanya dibanding sholat 1000 rakaat, lebih besar pahalanya dibanding menjenguk 1000 orang sakit. Kita tahu menjenguk orang sakit pahalanya besar, itu kalau 1, kalau 1000 betapa besar pahalanya, tapi masih kalah dengan menghadiri satu majlis pengajian yang bersanad kepada Rasulullah SAW. Dan menghadiri satu majlis ilmu itu lebih besar pahalanya dibanding kita mentasyih 1000 jenazah, menghadiri 1000 jenazah dan merawat 1000 jenazah, itu masih lebih baik, bukan setara tapi lebih baik. Karena itu beliau tadi berpesan kepada kita, dan ini adalah perintah Rasulullah SAW, untuk kita itu semangat menghadiri majelis-majelis yang bisa melembutkan hati kita biar gak keras, yang bisa menambah semangat kita untuk melakukan kebaikan, untuk menjauhi keburukan, yang selalu menambah semangat kita untuk selalu meningkatkan iktidak kita, niru kita kepada Rasulullah SAW. Karena Allah itu, kita tidak akan bisa melakukan ketaatan kepada Allah, kita tidak akan bisa dikatakan orang yang taat kecuali dengan dasar ilmu. Karena dengan ilmu kita tahu apa perintah Allah yang harus kita lakukan, apa larangan Allah yang harus kita jauhi. Karena itu mencari ilmu itu keutamaannya sangat besar. Banyak sekali ayat-ayat dan hadis-hadis yang menjelaskan keutamaan mencari ilmu. Tapi sekali lagi, keutamaan-keutamaan tersebut hanya untuk ilmu yang sanadnya bersambung kepada baginda Rasulullah SAW. Setiap sholat, setiap hari, setiap sholat, baik wajib ataupun sunnah, kita selalu berdoa, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Apa yang dimaksud jalan lurus? Tidak lain adalah Nabi Muhammad SAW. Artinya kita minta petunjuk, ya Allah tunjukkan aku kepada kekasihmu Nabi Muhammad SAW. Tunjukkan hamba kepada syariatnya beliau, petunjuk beliau, akhlak beliau, budi pekerti beliau sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وهكذا هم العلماء يعلمون الطلبة بالعمل قبل الكلام. وهكذا كان هذا صاحب الحولية على هذا النحو، لا يترك أوراده ولا نوافله من الصلاة ومن القراءة، لا في الحضر ولا في السفر. وكان يشجع طالب العلم، ولو كان العلم غذاء يتناول لا ألقمه لطلبته من حرصه على تعلمهم، فلهذا يحرصهم ويحثهم على استعمال الدفاتر والأقلام. قال فمن لم يصحب الدفاتر فطبعه في العلم فاتر، يعني ليس عنده همة ولا عزيمة في طلب العلم، يتفوت عليه الفوائد والشوارد وهو لا يهتم بها. فيحث كان رضي الله عنه على
ما ذكره الإمام الغزالي من أن من واظب على صلاة 4 ركعات في كل جمعة يقرأ في كل يوم جمعة يصلي 4 ركعات ويقرأ في كل ركعة بعد الفاتحة ب50 من سورة الإخلاص. ذكر الإمام الغزالي أنه لا يموت حتى يرى مقعده من الجنة أو يرى له، فكان يحث على ذلك. حتى سأله بعض من كان معه الحبيب أحمد الهدار: وهل أنت رأيت مقعدك من الجنة؟ فقال: رأيته والحمد لله. فهنيئا لأولئك القوم الذين مشوا على قدم النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ولو شئنا أن نتحدث عن مكارمه، عن أخلاقه، عن رحمته لطال بنا المجلس، لكن بالقليل يستهدى به على الكثير. فالإنسان إذا عرف مثل هؤلاء الأعلام، لأننا نتحدث عما رأيناه بأعيننا لا عما قرأناه في الكتب. رأينا خلق النبي محمد وأدب النبي محمد وعلم المتصل بالنبي محمد في هذا الإمام الذي اجتمع عليه الأعلام أنه من أئمة زمانه في العلم. فالله يعيد علينا من أسراره وأنواره وبركاته في الدارين، دار الدنيا ودار الآخرة، ولا ينصرف أحد من هذه الحولية إلا وقد أدرك مطلوبه وأعاد بركة هذا المجلس وهذه الحولية على من حضر وعلى من نظر وعلى من أحاطت بشفقة قلوبهم، وعلى هذه البلد إندونيسيا وعلى سائر بلاد الإسلام والمسلمين بالأمن والأمان والاطمئنان. ويجعل في هذه البلاد وفي كل بلاد الإسلام والمسلمين من يحمل راية هذا الدين لتبقى معالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة بجاه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي فيه جميع المكارم والمحاسن محصورة صلى الله عليه وآله وسلم. Di antara manakibnya Habib Salim Asy-Syatiri ini langsung beliau melihat, bukan baca dari kitab atau buku, tidak. Di antara manakib beliau adalah beliau itu mengajari, mendidik santri dengan perbuatan sebelum dengan ucapan. Jadi apapun yang dilihat oleh santri dari beliau itu adalah tarbiyah, pendidikan. Melihat beliau saja kita sudah mendapatkan ilmu. Kita sudah mengetahui bagaimana amal yang benar, bagaimana meniru Rasulullah SAW. Kita bisa melihat akhlak Rasulullah SAW pada beliau. Jadi perbuatannya saja itu sudah mengajari santri sebelum ucapannya. Dan beliau selalu begitu, mengedepankan mendidik dengan perbuatan sebelum dengan ucapan. Nah, begitu jalannya ulama salaf, termasuk beliau Al-Habib Salim Asy-Syatiri. Beliau ini, Habib Salim ini, tidak pernah sama sekali meninggalkan wiritannya, baik ketika di rumah atau ketika perjalanan. Tidak pernah meninggalkan sholat-sholat sunnahnya yang begitu banyak, baik di rumah atau ketika perjalanan. Sama sekali tidak pernah. Dan beliau itu selalu memberikan semangat kepada para santri untuk serius, tekun di dalam belajar. Beliau itu saking semangatnya untuk kepingin mencetak generasi-generasi ulama, beliau itu sampai mengatakan, seandainya ilmu ini adalah makanan yang bisa aku dulangkan, aku suapkan pada kalian, akan aku suapkan. Itu begitu semangat di dalam mencetak generasi penerus. Itu salah satu manakib beliau. Dan beliau itu selalu mengingatkan para santri untuk kemanapun bawa buku dan pulpen, biar bisa nyatet keterangan-keterangan penting. Karena kalau tidak demikian akan banyak ilmu-ilmu yang kita dengar lewat begitu saja kemudian hilang. Ini menunjukkan kurang himmah di dalam mencari ilmu. Namanya pencari ilmu itu kemanapun harus bawa buku dan catatan.
Di antara ibadah yang beliau istiqomahkan, tidak pernah ditinggalkan sama sekali, adalah amalan yang disebutkan oleh Imam Ghazali, yaitu sholat 4 rakaat di hari Jumat. Setiap rakaatnya membaca Fatihah dan surat Al-Ikhlas 50 kali. Sholat 4 rakaat setiap hari Jumat, setiap rakaat baca Fatihah, kemudian membaca Al-Ikhlas 50 kali. Jadi total 4 rakaat 200 surat Al-Ikhlas. Disebutkan oleh Imam Ghazali, fadilah sholat ini, siapapun yang istiqomah melakukan sholat ini tidak akan meninggal kecuali dia sendiri diperlihatkan oleh Allah tempatnya di surga, atau orang lain yang melihat tempatnya di surga untuk orang tersebut. Habib Salim ini istiqomah menjaga sholat ini, dan sebagian Habib itu bertanya, Habib Ahmad atau Habib Muhammad? Ahmad. Habib Ahmad Al-Haddar pernah bertanya langsung pada Habib Salim, Habib Salim, Anda istiqomah sholat 4 rakaat di hari Jumat ini, dan fadilahnya adalah tidak akan meninggal sebelum melihat tempat di surga. Apakah Anda melihat, wahai Habib Salim? Dia mengatakan, Alhamdulillah aku sudah melihatnya. Ini diantara manaqib Habib Salim Asy-Syatiri. Intinya kalau kita mau bercerita tentang Habib Salim, tidak akan cukup, waktu yang sangat lama sekalipun tidak akan cukup. Karena beliau melihat sendiri, Habib Salim Syatiri ini. Kalau kita mau bicara kedermawanannya, kasih sayangnya, ibadahnya, amalnya, dan segala kebaikan beliau, itu tidak akan pernah habis. Tapi sedikit yang beliau ceritakan tadi itu semoga bisa kita upayakan untuk kita tiru, dan bisa kemudian mengantarkan kita untuk mengetahui yang lain. Habib Salim ini di masanya seluruh ulama sepakat bahwa beliau ini salah satu imam besar di masanya. Para ulama mengakui, bukan orang awam, para ulama-ulama besar mengakui bahwa beliau ini betul-betul salah satu imam besar pada masanya. Kemudian beliau berdoa, semoga Allah memberikan kepada kita keberkahan dari Habib Salim Asy-Syatiri ini. Dan semoga kita semua yang hadir di sini ataupun yang menyimak melalui streaming, semoga tidak bubar dari tempat ini kecuali sudah mendapatkan keberkahan, dikabulkan segala keinginannya. Kemudian semoga juga keberkahan hal ini tidak hanya kita rasakan yang hadir atau yang menyimak, tapi juga dirasakan oleh seluruh umat Islam dimanapun mereka berada. Semoga umat Islam dimanapun mereka berada diberi keamanan dan ketentraman oleh Allah SWT, dan semoga Allah menjadikan di setiap negara-negara muslimin orang yang selalu mengibarkan agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ya man faqaha al-khair al-khair wa anam alayhi wa fiqna al-khair wa anna alayhi. Allahumma innana ba'atu ni'matik fala taj'alna hasada ni'matik. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا مالك الدنيا والآخرة. اللهم اشف الغمة عن الأمة، اللهم اشف الغمة والكربة، اللهم اصلح أمة مولانا محمد، اللهم ارحم أمة مولانا محمد، اللهم فرج عن أمة مولانا محمد بحق محمد وآل محمد. خلنا عن كل خلق ذميم وحلنا بكل خلق حميد كريم، وأنزل البركة على هذا المكان يا رب العالمين والرحمة، وسهل له العمارة الحسية والعمارة المعنوية برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين، اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وحققنا بالاستقامة واحفظنا من وجبات الندامة يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مأزورا ولا مأثوما بجاه نبيك محمد الرؤوف الرحيم. وأطل الأعمار في طاعتك وطاعتك، وارزقنا كمال حسن السابقة وحسن الخاتمة، بعد طول العمر في خير ولطف عافية، واجعل آخر كلامنا بعد انقضاء آجالنا بعد طول العمر في خير ولطف عافية. قول لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول صلى الله عليه وآله وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليهم إن شاء الله تعالى من الآمنين. اللهم احينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها يا باعث. اللهم ثبت الماء في قلوبنا واغفر بها ذنوبنا واستر بها عيوبنا واصلح بها قلوبنا واصلح بها قوالبنا واصلح بها أحوالنا واصلح بها أولادنا وطلبتنا يا رب العالمين واصلحنا اللهم واجعلنا صالحين وخلنا عن كل خلق ذميم بكل خلق حميد كريم بجاه حبيبك محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وصحبه. واعطف بنا والمسلمين وارحمنا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين والطف بنا وبهم يا رب العالمين بلطفك الذي وسع أهل السماوات والأرض والطف بنا وبهم يا لطيف يا لطيف يا لطيف بلطفك الخفي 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 الذي من لطفت به كفي إنك قلت وقولك الحق. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة وإلى حضرة الرياض.